maglingkod saimo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Cristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma, Kagurangnan, an saimong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kaiba kan samong Santo Papa, si Leon, asin kan samong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa saimong pagkaherak an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan akoa sinda sa liwanag kan saimong lalawogon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose, an saiyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtopan nakapagaya-gaya saimo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway saimo siring man huli sa Aki mo, si Jesu-Cristo. Huli saiya, asin kaiba niya, asin sa saiya, saimo, Dios Amang Makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon asin pinatood kan diosnon na kaugalean, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo, Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami, Kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan saimong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong Paraligtas na si Jesu-Cristo. Huli ta saimo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu-Cristo, an Kagurangnan, ika na nagsabi, "Katoninongan iwinawalat ko saindo, an sakong katoninongan itinatao ko saindo." Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan saimong simbahan, warasan saiya an katoninongan asin pagkaburunyog sosog sa saimong kabotan. Ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Satuya po ngunyan na ihiras sa lambang saro an inako niyatong katoninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Dios, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an Kordero kan Dios, uya si Cristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako saiya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag maoomayan. An hawak ni Cristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil ta dai ko mahihimo an maogmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan saimong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan saimong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli saiya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako saimo, maheherakon na Jesus. Tawan sa kalag ko an daing kataposan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang saimo, tanganing an saimong dugo maglinig, an saimong laman magpakosog, an saimong espiritu magpabanal sakuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong Paraligtas, na ika nagadan para sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag saimo, asin sa kahuri-hurihi mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, padagos mong bantayan an mga linigtas mo sa kabanalan, tanganing an mga tinubos sa pasyon kan saimong Aki mag-ugma sa saiyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton po niyato an Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes Punclus ad nos converte, et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam ut dignum Filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut cuius commemoratione laetamur eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen. Salamat po saindo gabos. Asin congratulations duman sa mga nakapasar sa LET board exam. Igwa pong yaon digdi na nakapasar. O, congratulations po saindo. Naromdoman ko kang ma-exam, pano-pano diyan sa tinampo. Abot duman sa 7-Eleven, hanggang po diyan sa, ang natada na sana. So, congrats. Pag-ranking naman, mabaralik naman kita. So, hopefully, we continue to thank and praise God for the many graces and blessings, especially ining passing sa LET board exam. So, badat siya na hapon, masirimba po sinda. So, kung kamo magurang, o, sugoa so aki nindong nakapasar, "Uy, bumalik ka man lamang ki San Judas." O, pag ma-exam, may darang sarong treng bunay. Pag nakapasar, dapat cake na. Joke. So, salamat, asin congratulations po saindo gabos. An Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan logod kita gabos kan Dios na mamomoton asin maheherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Dios. Virgen de Salvacion, samuya warasan an kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamomoton, Virgen de Salvacion, buhay pauswagon nin mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi an buhay nyamong taga-Albay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Thank Thank you and good morning po.